umama sibuliso process Amen. Amen. Umzalwa ke njengoba sekuthiwo elami igama nguThembe nani. Amen. Richard. Pastor Tiara. Chiwopa. Sejisiwe. Sonozami sixolele. Hallelujah. Sonozami sixolele. Enze benema uYesu. Ndihamba eMdantsane kodwa wafika uYesu wayenza inceba impilo yami. Ndamamkela uYesu. Beumntwana wabazali abasindisiweyo babazelo ntaKimthembu izolo abasindisiweyo apha eAssemblies of God. Umama ndithethe kunikele ngicisa ixhegazana la alingayibi imali sithi fasithetha yivi mama suthi abantu bona bakhomba uphakamayo athi mntanamali akabheki wayipheki. Umama ucisa nodwa ucisa ixhegazana la abangumntwana nami njengabanye abantwana ndaqhutyelwa enkonzweni kwafika ixesha uba ndizidisayidele ngayo enkonzweni Thixo wafika ufikayo ebambe inhliziyo yami sazihambela uthando iminyaka yami eseyeli kakhulu kunoku yafika uYesu enhliziyweni yomuntu mazikum wafika enhliziyweni yami ndambalisela ngeyimi ixesha ngo-5:30 uthe unyama ivuthwa basifike ne-5:30 ngoku esawuthi ke u-5:30 xa sibambile ndibambisele ngoba ndiyethanda ubenza ubunqoba nemvelaphi sendingulo muntu ndinguye bethungani izolo wena ungabona umuntu namhlanje oxiliqina bendingubani izolo. Amen. Ndiyethanda ukubalisa bendimisintende phaa enkulunywa mphethe kwibandla laseKhayelitsha eKapa besintende phaa last year apha ke kuthandazeleni kwabantu sithandazela kaloku kumntana odazele eMdantsane kwabantu bathandazelayo. Xa uthandazela abanye bam so lo mntana ngokubalisa kwenye ikhaya ke ngokuba mamdudula uthi nithi ngumfundisi lo ayingothera lapho kusuka eMdantsane uthi makhulu nguye usuka eMdantsane wathi ithi ngumfundisi yabazi ngenhlahla ke ndiyithanda umngena ngawo akathetha nto engaziwayo kwelakhaya wabalisa izinto abazaziyo ngoba ndidla kubabalisele. Uyafika uYesu uyamnceda umuntu Yesu. Lapha ke ezinsuku uThixo athandileyo kwasibe lapha ngazo. Amen. Cela uqala kule ndawo cela ngoLwesithathu cela abantwana abafundayo ke bathi abantu abafundayo because afundi bantwana qha uba bene-problem ne-modules ezithile phaa esikolweni ndicela ningandiphathele ubhaka wonke undiphathele only le ncwadi une-problem nayo or le subject une-problem nayo ngoLwesithathu at 4:30 so that singathi ixesha lenkonzo elingena 5:30 ne liya yethu inkonzo siyenze siyiqhube at 4:30 ngoLwesine zabeni lapho abantwana beze so that abafundayo late bakwazi ukuphinda bagoduke sidibana ngithembe inkqubo yethu ke esiyiqhubayo eqala 5:30. Okwesibini okugqibela siyacela ukuthi ngoLwesine
Si-invite abagulayo kulesinabi usezinto nawe nobudle lapho uyagula uza kulesinabi wenze sure ngolwesine awuphezulu sizabe sine-service esibiza healing night. Sibona hlobo zami. Amen. Enkosi kakhulu. Sicela ke izinto ethi ke maqale kuzo ezo. Inhlelo ke worship team yamolweni plan angikwazi ukucula so angizohlabela nje ngizazipholela nje angikwazi ukucula azohlabela ndizohlabela sizolizipholela amen ngicuma le mic zenu kuvuloza thoza ngifunda iBhayibheli cha sengingakawa nje angicule athethe ngizothetha ngento apha i-authority sinikeziwe singabantu abanikeziweyo i-authority. uYesu wayinikeza authority ngutata wakhe uThixo ukuthi nezinto zonke zibe phantsi kwenyawo zakhe ndithi wathi xa evuka wathi lonke igunya linikwe mna ezulwini emhlabeni naphansi. Siyabona hlobo zami na uYesu wabuyesu sithi lonke igunya linikwe mna wathi akugqiba uYesu xa ezahamba wabiza abafundi bakhe wathi ndilinika igunya elikubopha emhlabeni kuyabothwa phela. Usakhangelezileyo ustrip off the authority esinayo wabangela ukuthi azokwazi usicontrola ngale ndlela yena athanda ngayo ngoba into ethatha ukuthi akenzanga ngizela ukuthatha authority so that ukwenza kwethu noma ukungabika impact embusweni wakhe kangako. That's why ngithi sanga sisebenza ngona nencwadi zabo nemonjuzi abane problems nazo esikolo wathi kumona ingxaki kumqumeni into uThixo azakwenzisa yona uyayithetha uyithi sorry kube bendiceliwe yilibe libele uthi ingxaki yakho namlumeni into uthi bazakwenza yona lethi then kubalula embusweni wongendawo ukuyiplanela ngoba utheni thina ezingxaki into uthi bafuna umuntu azawenza lalo ngumlumeni ungamplanela umlumeni umgcine but uzomplanela uthini and long as umuntu azakwenza lento ngulonke namplanela nobody namplanela uyakukritha ezoplana hayi sibani madoda ndikelathi bange bathi ndidiphethe into uThixo ayithumela ngesinyarumani ndinabinandawana emcengayo usathana uhlalela ngawo usathana Mna kumi bedtime. Anhlali. Hoy. Alokwana. Masolokha limangazi. Alokwana. Amen. Sangidala belilo. Amen. Angililo nokusathana. Ngikhathela kanti. Ngoba usiyekile sasindiswa. How wabambi authority yethu esinikiwe kanti sinikezwe authority uba sithi mabese ngoba sinabagulayo futhi siyabhosta extended no sisobuyisela ithe authority ithe izawubeka isandla abagulayo bathini authority Nisa cast out the demons.
ayisebenzisi i-authority ngoba siyiniki i-authority. That's why we move, you know. Rob is what I'm saying. Oh, I said, come on. I don't know why you need. I was a person who took my name on board with a salad. They said, come on, Yanaro. Be a very small business. When you come, I think, I follow for this Lord. I follow Aiden. I follow Tiku. I follow Tuan. All sides by authority. Yaman was such life and you more. So you go, the mom coming back. Because I got close. Another time, my little. Miss Motor Previous. Let me know. At a moment, it was a home to this one boy. I have we. Nas no mas. The fight the colors. When the proof of Puma, get cabarets. Because the Gamma period of that. No, you can't have a Yako put the head. No number I put. Wasn't a number I put it, so I payment. Can I give more please then? There's no need for me to charge people. My please only come in. Amen. Somebody Mbula. Savuma Subone. Mbula was Subone TV. And go up on TV. And Subone TV. Amen. You are blessed to have him in this local church. Get it at the Lord. Free of charge. Kukhona isizini bentela nomntwana soba sespeak uza kumphuthu nomntwana soba sespeak mhlekazi please dithi uthi yoyika dithi fear not uthi uthanda dithi ukuxesha uthixo lesizini xa isizini yakho uthixo uphile qiniseka ukuthi le uthixo unike yona uyenza kakhulu. Obisizini umuntu yaphelela akaphelwa yena kuphelwa lona. Amen. So ndisebenza ngemhlekazi because isizini yakho uthixo baphila abazalwane nguye nonamba ayithi last time isizini yakho imthandazele. Amen. Njengoba nihlala nisenza. Amen. Kodwa ngizomyaleza ayikho mnandi nevisa abantu kanti ukufa uba emandleni lakho uyathanda. Amen. Ayikho mnandi ngathi lonto. Nami njengoba mabazwe ngiyathandazela. Amen. Imina ayike bangcwele emthandazweni. Uthixo baphila bapheyona. Basebenza abazalwane. Ndiyayazi lento ndithethayo. Sibena ngehlanje zahlukahlukeneyo. Nangokujanuary esinabo eKapa lesifundisa unyaka pha. Amen. Amen. Mandiyeke yena-ke. Masithethe uThixo sithembiwe. Namhlanje ngiphethe isitopic esimple ethi thetha lento uyifunayo. Thetha lento uyitheni? Uyiyeke sometimes le uyibonayo. Uyiyeke nale uyaziyo but uthethe lento khumbula besithe into esithetha ngayo le veki ukuthi siyoba ngencaba our main topic kuzo zonke subtopics abuthetha ngazo. The main
then ke ngoku sawuthetha ne-subtopics but nazo zi-under the authority. Now leya namhlanje ithi thetha le nto uyifunayo. Masibone izulu enkosini kuncwadi Genesis chapter 22 verse 1 to verse 4. Okanye siye ku-1 and 2 siye kuyamufundile sisebise 5. Ncwadi Genesis chapter 22 verse 1 and 2 verse 5. Topic yethu lithetha le nto uyifo noba ngabe ungamvanga bedisithina kodwa ke ya itsho uthe mntana umbulala kandibuze wathi hayi ulininzi le hour yokulangiwu. Chapter 22 from verse 1. Sithi isihloko uThixo uvavanya uAbraham. Verse 1. Ekuhambeni kwexesha uThixo wamvavanya uAbraham. Wambiza wathi Abraham. Wasabela uAbraham wathi ndim lo mhlekazi. Verse 2. Uthe uThixo thatha unyana wakho uIsaka lo kanye usenyongweni kuwe uye naye eMoriya. Uya kufika apho ke kulonduli ndiza kukubonisa yona umnikele khona abe lidili elitshiswayo. Bawa ilizwi lakho eliThixo wethu onamandla. Sele lifundiwe Jehova thetha ngalo ke moyingcwele Thixo wethu onamandla sithi qwadala lakho sisihlele. Ukumamela izwi lakho Thixo wethu vula indlela zethu ke moyingcwele lifumane indawo yokuhlala. Ncede ke Nkosi umntwana wakho athetha angafihlisi. Thetha ngaye ke Thixo wethu onamandla simamele in Jesus mighty name. Amen. From verse 2. Uthe uThixo uthi ubizwa Abraham angithi Abraham ndicela uthathe unyana wakho mnye ndiyamazi. uThixo uyamxela mnye unyana wakho ndiyamazi but thatha unyana wakho lo-1 uye naye kwintaba yeMoriya enza kubonisayo. Xa ufika pha uthi uThixo uzufike pha ubenze ntoni kutsho abantu into yoba ndinithethise le nto yoba njengoba ndithetha nje ndibhizi ndifuna iBhayibhile sengoko ndiyandithethisa kunzima uba uyavisa ndayazi kwaye uba uyazi ufunde endlini alelitho wathini uzaphaphula kwenzima. Uthi uThixo mthathe uyi-1 hamba naye uye entabeni. Xa ufika pha uzofika ubenze ithini. Ithini ke ngumnikelo kuyakhiwa isibingelelo kubekho inkulu kube khona umatshisi then le nto izakwenziwa idini iyabulawa ibekwe phaa emlilweni itshe ivuba layo iye kuThixo. Sebona abantwana bakho abanye babingelele ke kuthiwa bezikhuphe indawo ezithile ngiyeke zandiphazamisabonile njengefosa. Now xa uThixo athi hamba uyobenza idini unyanakho uThixo uthi abokumbulala lo nyanakho uyi-1 otsho uThixo othi abokumbulala uyi-1 abokumbulala abokumbulala naye uAbraham umfumene sele mdala nomama uSara semdala. Andiyeke kamama uSara ngibekelwe ehlane andiba ngolwehlane simela komama ngigcine ehlane kaSara. Ake sisifuba isayokhambathi ayigcini ukukhohlwa le nto kodwa ndicela uandalayine le nto ithi abokumthini unyanakho abokumbulala. Ndicela ubaze loo nto
ngezantsi kwempilo. Wathi kulo madoda wayehamba nawo, salani apha nina nale doda, mna nale nkwenkwe siza kuya phaya. Sakuthi sakugqiba ukunqula sibuye. Verse 6. uAbraham Verse 2. Verse 2. Uthe uThixo, thatha unyana wakho uIsaki, lo kanye usenyongweni kuwe, uye naye eMoriya. Uyakufika apho ke kuloo nduli ndiza kubonisa yona, umnikele khona abe lidile elitshiswayo. Umnikele beyintoni? Verse 5. Kumahlakani yakhe uthi hlala lapha nethuki. Mna nonyana wakho sizawunyuka siye etabeni. Xa sifike etabeni sawunqula. Sizawuqhubuqula sibuye. Size kuni abuThixo athe ambokumbulala. But yena kathetha lento ithetha kuThixo. Wathetha lento yena ayifunayo. Uthetha lo kangaphikisana noThixo. Athi bafuna nami. Hayi uthi kuba phikisana. No. Kangaphikisana. Bathi kule ithetho kuThixo. Yena uthetha le ayifuna. Authority given to him. Tenda. Wadlala phezulu. Na. Mfana. Sawunyuka. Sinqule. So constant. Uba ufunda ke ba usundela. Uyafazi ukuthi wa provide. Endaweni yobabula unyana wakhe. uThixo wathi hayi Abraham. Sumbulala umntana. Ngathi mfu ibambe ke ngephonto ejulweni thatha yona ubikele ngayo nyali kwenzeka abantu bethethe kwabe ezantsi yokuthi siyonqula siphinde sibuye wabuya nayo Abraham emphethe enevesenta ethi Yehova uyasibonela bethi nyukapha siyabulala umntana sibuya naye imphethe wabuya ofetaleni uzibonele mezantsi kwentaba ndiphethe into endiyifunayo thetha nendiyifunayo. Isaiah 38 verse 1. Zene manzalana. Isaiah 38 verse 1. Get verse 1. Ngelo thuba ke ukumkani uHezekiya wahlabeka waza wagulela ukungabikho. Ukumkani uHezekiya ne ile Bible wahlabeka wagula wakathi angabikho umhlelela wagula ukubhubha ne ngama ke sisi uMshumayeli uIsaya unyana kaAmozi umprofeti uIsaya ne lo ugulayo umprofeti uHezekiya lo uthethwa nganaye umprofeti uIsaya asabe sisi waya kumbona waza wathi kuye undikhoyo uthi lungisa imicimbi yomzi wakho ime kakuhle kuba uza kufa awuzukuphila ke uHezekiya imali bangokukenza ubeka kukenza ova uthi ukenza bela ukuthi
uyezekile uyagula nene ngebhedi umprofeti uThixo wayazi ba niyaqhubeka thina likalukula lebhaki amen wena esakuse ngokuqala uthetha kawukhe sakhula ibhaki hayi moshakala ngokuthetha mosho ibhaki ngiyabathanda abantu abehlekayo amen ithe ibhayibheli ovuyana enkosi lebhedi zanjani bayaxela bakhe bajikele phela kuzo ngasafuna kudlalwa ba hey ufumane promotion njengamhlanje kwezi awara ugqibo wesunqumeni ufumane lo promotion awugqiba sengxakini into kwenye task uba uyifemi yabethwa khona kwenqumelayo banonidikayo abethwa kasathana so that is why abathanda abantu abazingeda amatseli lokuthanda serious face is a room. Yes. Who depressed as well? I'm not depressed. Aye. Lord, don't go. You take it by me. Who is again? We are cool. Can you underline the hour? Who is again a prophet? uThixo akathathanga nabani na okoba yo address uprofeti uThixo uthathe umprofeti uIsaya wathi abo address umprofeti uHezekiah because it will be easy for uHezekiah to uzabalula uHezekiah understand uIsaya ngoba bakuligiwa ubanga uIsaya ufika esithi uthi Yehova uHezekiah lonto ukulula ukuyi-understand amen wazela kanje bayihloniphile uIsaya ibhale into lezi66 leyakhelo kanye ngoYesu yabonisa uYesu ezama yabonisa uYesu obulawa lekanye bathatha yona uThixo wathi bayomxelela ezini lungisa umzi wakho awuzoleza ixesha uzakufa lungisa umzi wakho Hezekiah wafika nomyalezo uthi Hezekiah uthi uThixo bazoxelela uba uzakufa bathi ngiyamthanda Hezekiah uHezekiah wasuka wafulathela wajongela udongeni uHezekiah ithi Bhayibhile wayeke bese wamyeka umthunywa wajonge edongeni akabi nandaba nalo uphethe ibaba okanye akabi nandaba nalo uphethe ubaba waba nalo yena amsebenzeleyo waba nalo yena wambizayo akabi nangxaki nalo wajonga to the rock of ages wajonga liweni wajonga edongeni ayajonga liweni wathetha noDonga wathi khumbula kaloku ndikhoyo ukuba oko ndakunqulayo ndikukhonze ngentembeko nokunyaniseka ndaba soloko ndihamba ngokomyalelo wakho suka ke wangqumuleka kabuhlungu uDikhoyo wayalela uIsaya ngelithi mame wajonga edongeni wathi khumbula thina nasi izinto endizenzileyo kuwe ndizenziswa kuwe akathi uIsaya izandivile izandimana wajonga edongeni wathetha noThixo wakhe uThixo waphinda emveni koba umntu athethe lento ayifunayo akathetha lento ithethwa nguThixo wathetha lento ifunwa nguye wathi Thixo khumbula ndikukhonzile uThixo wabiza uIsaya
elithethwe nguDikhoyo uThixo kayihlo uDavide. Ndiwuvile umthandazo wakho, ndazibona neenyembezi zakho. Ndiza kubongeza ngeminyaka 15 ubomi bakho. Praise God. Hallelujah. Xabola akathishana la. Akathithana la. Athana ukuphethe indaba eziphi xabola. Uthena uThixo wakhe. That's why kudla xa bakho isiphithi lapha ebandleni singayi ngamandla ebantwini. Uthi siyiko thina sidlashe kusogcina phambi koThixo. Kulo Thixo wethu silithi onyenda. Le ikhoyo phambi koThixo ingaphumeli ebandleni. Nceda umzimba wakho Thixo. Wathi uThixo izama kwakhona ndoda. Hamba umxelezekile ukuthi uzawuphila another 15 years. Akazokufa. Oh manje. Hallelujah. Ngifuna. Makasifale ngalela ngesikhothweni. Sebusuku. Verse 1. Ezekiel 37, verse 1. Kanti aqoke sokuqhubela uphezulu. Fana mama uthi umiko nokuqhubela lapho ngabayinyanga ngosenosifo. Verse 1 to 4 and verse 7. Ezekiel 37, verse 1 to 4. Namhlanje inhlizweni akubelekile oba I must mathandaze nabantu abazawutsho emveni kweZekiel basangizisa. Incwadi kaEzekiel chapter 37 from verse 1. Amandla kaDikhoyo andongamele, waza wandifukula ngomoya wakhe. Isandla sikaYehova balibele inkosi sidala. Isandla sikaYehova uthi nombhali isandla sikaYehova uthi uEzekiel isandla sikaYehova saba phezulu. Waza wathi waphuma nam uYehova ndisemoyeni. After isandla sikaYehova siphezulu kwam ithi iBhayibhile uthi uEzekiel xa ebalisa uthi emveni kwesandla sakhe siphezulu kwam umoya kaThixo kum waphuma nam uthi umoya. Amen. Okay, lo mcimbi yophuma noThixo umoya lokwenza izinto kumoya yenye lethu ngekamfundisi. Ngekamfundisi. Kamfundisi makhohliso yami. Kuba itopic ebucala. Ufuna baxa siyi-address asiphinde sifune ithuba lobasebuza. Kodwa ke masibese babale. Athi umkhosi kaThixo waphuma nam ndikumoya waze wathi waphuma nam uYehova ndisemoyeni wandibeka etilini phakathi yona ke izele ngamathambo wadidlulisa kuwo. Iqondweni yakambulawo anathatha bembambe umyela tafele efuna. Akusemanje kuthuma yena abumani. Ngakuba zingcwele ngenxa yakhe. Ngibona uthuma yena abumani esu. Kayile lapho posti. Posti thole nani kasipana. Kanibona lesi manje lo. Blessing. You know, that's what I was saying.
Angifuni blessing. Angifuni. Thatha into zakho, thatha nazo. Yo, ngabaza zami isinawuletha mina. Ayikazi usimanisi. Cale bakangelezela. Cale njoka bakuba ngokushumayela. Ashumela ngomso. Ukube ndi-introduce nje. Masalwa. Verse 2. Wadidlulisa kuwo. Wadijikelezisa ngenxa zonke. Uthi ababuyezekile waphuma la emoyo bambeka endilini ithi iBhayibhile izele indili ngamathambo. Lamathambo sithethe English ayethesa scattered all over the valley. Masabe ma Wadijikelezisa ngenxa zonke. Yabona ebemaninzi kakhulu. Ebemaninzi kakhulu amathambo. Endilini leyo. Mama. Endilini leyo. Mama. Yabona abeselomile kakhulu. Uthi the message they were pleased by the sun. Wathi ke kum, nyana womntu, ayakuphila nake la mathambo. Yathi, Nkosi Yehova, kwazi wena. Xoko siyabandiyeke naleza ndiqhubela konyethu. Hamba ma. Wathi kum, Profeta Okay. Uthi kwayezekile lamathambo ayaphila. Uthi kwayezekile ngazinto thini. Uthi kwayezekile ndiyakuva wazinto kodwa uyabona amathambo. Thetha ngokuncedakala kwala mathambo asakuthetheni kwakho. Yazekile profeta kula mathambo. Verse 7, 7. Profeta ngoba bedwisa lomthetho. Whatever waprofeta wathetha uyezekile lento ayifunayo akajonga isimo esoba amathambo amhlophe esoba amathambo atesa akathetha isimo kodwa wathetha lento ayifunayo kunena ayibonayo wathetha into ayifunayo kunena ayibonayo. Jesus. Profeta ngoba bedwisa lomthetho ngako. Kwabakho isandi ngakuprofeta. Oh my God. Uthulezekile mama. Hayi. Kakhulu wami. Uthi ngitshela prophet. Kwaba khona isandi. Sithi here as I prophesy there was a rattling noise. Ngithe sathandaza. Ngithe sathenda. Ngithe saprofeta. Kwaba khona ukuhashaza. Kwaba khona ingxolo. Ngisaprofeta kwaba khona akaye kuyezekile ngenxa yoba kukhona lona waqhubeka noprofeta. Usathane uyasiyeka sithethe but siphazanyiswe yingqondo. Mama athi unyana ebeseka amanengena uma ngithethe faith uthi wangena umprofeti wekhaya. Oh, imfuselo bephakamile namhlanje. Naku umprofeti yena. Uqala uqoqoza nokuncinana nana, uqala uqoqoza. Wambe umvuyela. Uthethe uprofeti.
uthi umntwana makayiyo lento. Ngenesusu namhlanje inkonzo ibiphezulu umsuka umbiza ngohlobo ofuna ngayo. Inkonzo ibiphezulu. Zithini xa zizawulunga? Xa zizawulunga izinto njengoba beqhela uqonqoza nje namhlanje icala alikha lithisa ube sodala I give her. Okay. Let me tell you something. Njengoba ekhalela kalo nje it's a rattling noise. Ukuhashaza kamatha. Kamatha behashaza. Lokhu ikhaya izinto zawo. Funda mama. Kwabakhona inqobo isathi mama abasabe. Nabo abathanda khashaza. Amathambo asondelelana. Uwezekile kama baba mathambo. Yena uthethile waprofeta kwesibeleko wathetha lelofunayo. Amathambo afa izwi lokuthetha kwakhe. Amathambo ahlangana emva kwamabanga lizokuthi thetha lelifunayo ungawariswa uhashaza kwamathambo akazineko izolunga. Hallelujah. Asipezile. Thank you, Jesus. Ungahlupheki. Living spiritual authority. Amen. Ukuthetha kwamama ulilungelo lakho chaza. Thetha namhlanje. Lento uyitheni? Ayifana namhlanje. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Ngicela nawe. Hallelujah. Jesus. Benozo. Othi Nkosi. Tongezela amandla. Okwazi ukuthetha ukutsho kwakho. Ndiyadinga Thixo ukuthetha ukutsho kwakho. Kodwa imeko Thixo iye ilohame. Abafundi bakaYesu bathi besethetha bathi Lord extend the capacity of our faith. Now ngokilapha ukhona otsho enhliziyweni yakhe othi zikhombe ezifunayo kanti bezidinga uba mandithethe cha ewe ezifuna lo. Hallelujah. God of this house uthixo walendlu ukulindlu uthixo wethu uthixo wakho uthixo wami ukhona ulapha ukunikeza the authority back. Jesus. Ulapha to give you the authority back. Ukuthi lothethayo zibethalo ukuthetha kwakho udale Nkosi dinika amandla to exercise my authority. Cela ungalwesi ixesha lami elakho bangabutsho nisafune sana. Cela utshoyo phakathi zakho zomthandazo. Hallelujah. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. Siyabona mfowethu inyembezi zakho phambi kwezulu. Siyabona tata ukukhala kwakho xhego lami. Oh bantu bakaThixo siyabona umama siyabona siyabona ukukhala kwenu kuyabona. Uwezekile walila watshoke edongeni wathi uThixo Isaiah 4:10 uwezekile ukuthi uwezekile bomxelela ukuthi ukukhala kwakhe nomthandazo wakhe iviwe nani njengoba nikhala abantu zazi izinto lezele kuThixo andizazi izinto ezithandazelayo
Kodwa ndithanda ukuxelela ukuthi kuyaviwa lezo nyembe ziyabonwa ukuthi andizobuza namnye njengoba nidwe lapha ngizobuza nomnye ubana nizele ntoni ufuna ntoni kuThixo nantsi enhlizweni yakho uThixo uyayani ufuna iprofeti ngoba uThixo uzakunika amandla kwiprofeti ngiyabula uzothandaza Oh, yes, Lord Jesus. Thank you, Jesus. cela niphamhlukazeni mvanami Hallelujah. Hallelujah. Oh, my God. Hallelujah.